Iha daudaun ha'u iha Spice Market Colmera, hodi observa kona-ba negosiante sira-nia atividade ne'ebé hala'o iha Colmera rasik. Tanba ita hatene, antes ne'e ita-nia governu aplika serka sanitária, bandu ita-nia negosiante sira la hala'o atividades, maibé negosiante sira ne'ebé fa'an nesesidade bázika mak bele hala'o sira-nia atividade. Tanba ne'e agora governu fó ona livre atu sira hala'o sira-nia atividade hanesan baibain. Tuirmai ita atu hatene kona-ba sira-nia rendimentu agora daudaun, mai ita bá akompaña hamutuk, ami sei dada lia ho koordenadór, xefe koordenadór Spice Market, Domingos dos Santos. Fó dalan, fó livre fali ona, pai sira atu loke Spice Market ne'e. Mais ou menus kada loron hetan rendimentu hira iha tempu agora? Sin, ita haree ne'e katak hahú ita, ita hotu hatene ne'e la'ós de'it katak moras ida ke iha ita-nia nasionál, ita-nia nasaun de'it, maibé ne'e mundu tomak. Ita hotu hatene katak kona-ba perekonomia ne'e, perekonomia ne'e hanoin mundu hotu, la'ós de'it katak ba Timor de'it, ba nasaun, ba mundu hotu. Ne'ebé ida-ne'e, dehan katak iha ita-nia Timor rasik, hahú iha serka sanitária ne'e, ita dehan katak ita-nia produtu sira-ne'e liuhusi bainhira atu konsumidór atu vizita mai, estranjeiru mai nasaun ne'ebé bele presiza ita-nia produtu sira-ne'e. Maibé hanesan hahú agora ne'e, hahú taka ona ba serka sanitária ne'e, ita-nia rendimentu hotu sente katak ninia. Di'ak, maluk sira, ne'e mak informasaun badak ne'ebé ita hetan husi xefe koordenadór Spice Market nian, Domingos dos Santos. Ita hikas ba estúdiu, hamutuk ho Belo Mifizene.